Namusi this 31 za January 2021 ndiko ḓa kha vhone na mulaedza wo dzula vhukati ha vhudzivha ha mbilu yanga uno bva kha buku ya Vhakorinta wa vhuvhili chapter 5 verse 17 ine yone ivhali yanga hii nḓila. Zwino are kha Kristo ndi tshivhumbwa tshiswa, zwilala zwo fhela a si zwi ho bvelela zwiswa. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa murena mutshidzi washu na Yesu Kristo, khou kumedza u vhalwa fhungo heḽi kha vhone vha re mudzimu khotsi matshiloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Mudzimu wanga uri fhungo heḽi ri tshi ḽi ṱalusa ḽi wane vhudzulo mbiluni dza vhalanda vhau, ri yo vha vhaiti vha zwine fhungo ḽau ḽa amba, ri si vhe vhapfhi vhane vha ḓi khakhisa, ngauri buguni yavho ṅwaliwo pfhi huno mafhungo maḓipha aya a muvhuso wa ṱaḓulo a ḓo ḓivhadzwa mashangoni yoṱhe, uri a vhe thobedzo kha tshaka dzoṱhe, ndi hone hu tshi ḓo ḓa vhufhelo. Baba, na nṋe ku ṱanganedza tshilidzi tsho amba fhungo ḽa thobedzo kha riṋe ri na kha ḓi tshila, ri tshi kha ḓi kona u shandukisa kutshilele kwashu nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena mutshidzi washu na Yesu Kristo. Amen. Paulo uri zwino are kha Kristo ndi tshivhumbwa tshiswa, zwilala zwo fhela a si zwi ho bvelela zwiswa. Paulo u khou amba fhungo heḽi a sa tou vha khali yo shululelwaho. U khou amba fhungo heḽi a na vhuṱanzi ha uri tshanduko i ya vha hone muthuni arali ene muṋe fu. Vha ḓo zwi ḓivha uri Paulo a kha ḓi pfhi Saulo o vha o ḓivhudza u tovhola vhatendi, nahone o zwi ita lwa vhuṱali ngauri o vha o ṱoḓa the relevant documents dzine o vha a tshi tovhola vhatendi o dzi fara, uri musi vha mulayo vha tshi ṱangana naye vha mu wane o fara bammbiri dzone dzone. Glory must be given to God in Jesus' name. Mara Paulo u amba fhungo heḽi nga murahu ha musi o ṱanganedza tshanduko yo fhelelaho ino bva kha khotsi vha ṱaḓulu. Nṋe ndi khou nyaga u amba na vhone vha re nḓuni ya mudzimu ṋamusi uri zwi a konadzea u vha tshivhumbwa tshiswa. Zwi a konadzea u vha tshivhumbwa tshiswa. Zwi a konadzea u shumela mudzimu nga mbilu yau yoṱhe. Arali ra swika ra vhala bugu ya Luka chapter 9 verse 23, Biblia ya mudzimu iri Yesu Kristo ene muṋe uri a vha vhudza vhoṱhe ari u khou vhudza vhafunziwa vhawe na magogo e a vha a hone, arali muthu a tshi funa u ntevhela nga a ḓi hangwe a hwale tshifhambano tshawe misi yoṱhe a ntsale murahu. Arali muthu a tshi funa u ntevhela, u tshi nyaga u vha mufunziwa wa mudzimu, u tshi nyaga u vha mutevheli wa mudzimu, Yesu Kristo uri nga a ḓi hangwe a hwale tshifhambano tshawe misi yoṱhe a ntsale murahu. A songo hwala tshifhambano tshawe gerekeni fhedzi nga ḓuvha ḽa swondaha, kha hwale tshifhambano tshawe misi yoṱhe a ntevhele. Vha ḓivha ri na vhathu vho tindivhalaho gerekeni ṋamusi, vho dzula gerekeni, vho dzula na mishumo yavho ya kale, a vho ngo i sumbedza muṋango wo bva, a vho ngo i thatha, vho i kuvhatedza, vho kuvhatedza zwiswa, vho kuvhatedza na zwilala. Glory must be given to God in Jesus' name. Mara Paulo uri zwilala zwi a fa, ha bvelela zwiswa. Nṋe ndi khou mangala vhone vha ri na miṅwaha minzhi minzhi vha gerekeni vho sielela zwilala mbiluni yavho. Vhone vha ri vho Tshifaro, nṋe ndo sielela zwilala zwifhio na vhone vha tou vha na vhuṱanzi uri vho dzula nṱha ha zwilala vhone vho dzula nṱha ha zwilala.
vha tou vha na vhuṱanzi uri zwitshele zwi kha ḓi vha tshipiḓa tsha vhutshilo havho na zwino vha mutendi vha ḓivheliwa zwone vhane vhaḽa vha kalevho vha ḓivhela zwone na vha zwino vha kha ḓi vha ḓivhela zwone vha nga ngomu kerekeni. A vha hangweli muthu, a vha lengi u kwata, vha na khani, vha na swili, muvhili wavho vha khou ḓi u ṋea zwivhi zwa ḽino shango ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Kereke i tshi tou bva ri vha wana vho dzula masosani, ri vha wana vho dzula dzi shebini, ri vha wana vho dzula dzi thaveni vha tshi khou isa phanḓa na vhutshilo havho ha kale. Ri vha wana vho paka goloi dzavho fhasi ha miri vha tshi khou isa phanḓa no mamana na phongwe dza ḽino shango. A vha teledzi u bva vhusiku vha tshi yo lowa vhana vha vhathu vha sino mulandu. Vha tou vha na vhuṱanzi uri vhone mbilu yavho i kha ḓi vha yeneiḽa ya kale, mara vho dzula nga ngomu gerekeni vha khou ḓi isa phanḓa no kwasha miḓi ya vhana vha vhathu nga nḓila dzavho dzo fhambananaho. Paulo uri hela arali vha kha Kristo vhone vha tshivhumbiwa tshiswa, zwilala zwi fanela u fa ha bvelela zwiswa. Na vha tou vha muthuḓe a sa pfhiho vha ḓi ṋa vha mudzimu vho ima kha pulpiti vha tshi funza. A vha zwifhi zwone mazwifhi a kha vhone, a huna na fhungo ḽa vhukuma ḽino bva mulomoni wavho. Vha dzula vha khou zwifha vho ima kha pulpiti, vha dzula vha khou zwifha vha tshiṱaratani, vha zwifha sa vho no nga mudzimu a vha muḓivhi. Na vha tou vha mutendi ḓe a sa shanduki na, vha tou vha mutendi ḓe wa khani a sa hanedzwi, thi hanedzwi, a thi hanedzwi, a thi fhinduli, ndi uri ndi vhone vha vhoṱhe. Paulo uri a re kha Kristo ndi tshivhumbwa tshiswa. Nṋe ndi khou nyaga u vhudza vhone ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo uri zwenezwi ri kha ḓi tou thoma 2021 kha vha ḓiitele favor vha shanduke kha maitele wa kale. Ndi zwone vho dzula nao vha nga ngomu gerekeni a vha vhoniwi nga muthu ende a vha nga sengisiwi nga muthu, mara mudzimu nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha u ḓo vha sengisa. Vhone munna ndi khou vhudza vhone mufumakadzi, ndi khou vhudza ini muṱhannga, ndi vhudza ini musidzana, ndi ri hezwo zwiito zwaṋu zwine na khou ita swili nazwo ni khou hana u shanduka. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha khotsi vha ṱaḓulu vha ḓo ni sengisa. Zwi a tenda, Paulo u khou zwi amba na vhuṱanzi a uri u shanduka hu ya konadzea, u shanduka hu ya kona. Vha nga tou dzhena na vhafarekano wavho kha 2021 vhona vhathu vhashu na vha nga ngomu nḓuni khetho ya mudzimu na a vha tende u bvula hezwi zwithu shango ḽa rembuluwa nga u vhona vhone vho shanduka na. Vhone mufumakadzi vha tou dzhena na zwiitwana zwavho zwo tou raliho kha 2021 vha tshi khou ḓi ri mudzimu ri ya mufuna na. Vhone vhathu vha ḓo vha fura mara mudzimu vha nga si mufhure. Bivhili ya mudzimu ya ri a si vhoṱhe vhane vha ri murena vha no ḓo vhona muvhuso wa ṱaḓulu. Vhone vha tshi kha ḓi tou tshila na musi vha kha ḓi vha na mutakalo woṱhe. Nṋe ndi khou vha vhudza ndi ri kha vha dzhie ḽiga heḽi shango vha nga si ḽi takadze ḽoṱhe, vha nga si ḽi fuwe vha ḽi kona. Arali vha khou nyaga mudzimu a tshi vha sedza nga tshifhaṱuwo tsho tshaho, kha vha tende u sumbedza munango zwilala zwi re nga ngomu mbiluni yavho. Hafho mbiluni yavho ho dzula zwilala. Vhone vha nga ngomu gerekeni dzolokwe ḽavho ḽi kha ḓi tou vha hone, zwi tshi konḓa vha ḽi founela, zwi tshi konḓa vha reila vha ya vha ri a thi vhoniwi nga muthu. Mudzimu vha ṱaḓulu u khou vha vhona. Arali vho tenda mudzimu kha vha tshile nga nḓila ine mudzimu vha tshila nga. Kha vha ri ndi vha ṋee tsumbo, vha ḓivha Sakheo na Paulo ndi tsumbo dzavhuḓi nga maanḓa dza vhathu vho shandukaho musi vho pfa fhungo ḽa mudzimu. Saulo o ri zwenezwi a kha nḓila yo tovhola vhatendi angei Damasiko. Kha vha pfe a ri o ruwa nga lupengo, vha pfe a tshi bva uri mini, a ri murena u funa ndi tshi itani. Murena vha ri takuwa u dzhene muḓini, ndi hone hune wa ḓo vhudzwa zwine nda funa zwi tshi itwa. Glory must be given to God. Hu khou vhudzwa Saulo hapfi takuwa u dzhene muḓini, ndi hone hune wa ḓo vhudzwa zwine nda funa zwi tshi itwa. A ri ngo fhambana na Saulo, na riṋe ro no takuwa ro dzheniswa muḓini. Heyo kereke ine vhone vha gereka kha ndi yone muḓini he mudzimu a tama vha tshi dzhena hone. Vhone vha ri u funa ndi tshi itani murena, a ri ndi khou funa u tshi shanduka, ndi khou funa u tshi litsha mazwifhi aya, ndi khou funa u tshi litsha vhufevi hovhu, ndi khou funa u tshi litsha vhuloyi hovhu, ndi khou funa u tshi litsha vhudakwa hawu. Wa tenda nṋe sa mudzimu, hu na mishumo mivhi ine ri tou dzula ri ndavha khayo, a ri vhudzisiwi tshithu nga muthu. Mutendi wa khale, mutendi a sa hanedziwi, thi vhudziswi, thi hanedzwi, ndi vhone vha vhoṱhe. Nṋe ndi khou vha vhudza ndi ri vhone ṅwana wa mudzimu arali vha khou nyaga u ḓi itela favor kha vha tendo nga Paulo we a
apfa mudzimu achiamba ari murena ufuna ndichiita mini, ari takuwa ujeni mudzini. Hapo mudzini ndiona une wadhovudzwa, vatenda vamudzimu vakoribvudza zvote. Vari mutu kakona uchira navantu, mutu kakona uhangura vo vatu, mutu kakona upfera vamwe vutungu, mutu kakona uputora nevamwe zvitu vone vuchi vavo ndi vungapa. Namusi richikotofona ubvisa chedu renga zvilo zvodzura vone vane kerekeni avabvisi, kana rikotobvisa chedu renga dzitiles gerekeni avangadhovi avabvisa, avabvisi na peni, avaiti na chitu, vone chavo ndohudza muromo. Nendikavabudza ndiri kavatende we vuchi vavo vupere na 2020 vatakwenga murenje muswa vatapote mushumo wa mudzimu, vatakwenga murenje muswa vatuse vomumwe unokoshaya, vatakwenga murenje muswa vapfire vomumwe vutungu ndikare vodzura kali bhiru lavo lesariyo chitu. Mumwe mudenda wa mudzimu koyo ndi Sakheyo. Bhebheri ya mudzimu iri musi Sakheyo, musi mudzimu vojena mudhini wa Sakheyo. Sakheyo vapfe munoshandukawo ari murena vona tundu yanga ndiyaikhetanga vukati ndaneya vachinyari arali ndofura mutu ndimulifera kana. Glory must be given to God in Jesus' name. Arali ndofura mutu nne ndimulife vatiba chanduko dzihone vone vane vakotodhilengisa. Ndikovabudza ndiri zvote zvodzuro mbiluni yavo zvisatakadziwo mudzimu vone vane vayazvidivi, ngavadhisengise, ngavavhure mbilu yavo vatari zvisatakadziwo mudzimu, vazviratire kure, vaye panda nazvitakurirawo mudzimu nta, urenda mudzimu, urambira mudzimu, uvarapongola mudzimu, ufuna mutu mumwe namumwe navasafuneiwo, vatanganedze vote, vasangovuya vabhura samba, vasangovuya vasema samba ngamuramba vabvisa samba ngamuromo wavo, vatende uri vone vawa mudzimu, vatende uri mbilu mbi yobva kane ojeda mbilu mbuya kurambira mutecherese mumwe namumwe namutsidzina la Yesu Kristu wa Nazareti, uri vazvidivi uri areka Kristu ndichivungwa chisva. Nowanda vatu vashangoni vachiri ari vone mutendi kava mutu rine, ari vone mutendi kava mutu vakwamba ngori vakuvona zviito zvavo, vakwamba ngori vakopfa zviito zvavo, kavone auvonere mutu unodiva mudzimu, uvonere muhedheni odzuraho anokovusva ngasatane kazvineamba ndazvineaita. Mara namusinga machironi kovabudza ndiri Paulo uri areka Kristu ndichivungwa chisva, zvilara zvopera asi zvihobverera zvisva. Nendikonya kuvabudza namutsidzina la Yesu Kristu uri kari tanganedze manda mudzimu, kari kuvatedze mudzimu ngambilu dzacho dzote, zvote zvine ravana vutanzi nazvo uri ndi zvivi kari zvibvise mimuyani yacho, richirere mudzimu ngambilu dzacho dzote, rive tsumbo dzavukuma dzavatu vonochirera mudzimu, risangova vaiti vane vadhikakisa, karive vaiti vane vatakurira dzina la mudzimu nta, ngadzina la manda la murena wacho Yesu Kristu rive vaiti vamudzimu, ridihangwe ritevere mudzimu. Uri arali mutu achifuna untevera ngadihangwe ahware chipambano chawe misi yote ansare murawo, kari hware chipambano cha murena vakhetwa vanga, kari shanduke rive vaiti vazvine fungo la mudzimu latenda, rive vaiti azvongoriruwa mara kari tendo shumira mudzimu, kari rivuwe kotsi vatatu rudzinani la manda la murena wa Yesu Kristu fungo lavo khili liri vudza ushanduka, ritevere vonesa mudzimu, chanduko dzivonere machironi yashu kazvine ramba kazvine raita. Vanoridhivira zvivi vatomangara vachiwana rineri vatu voshandukawo, roshandukiswa ngafungo lavo likhetwa, rotenda vone, rotanganedza muvuso wavo usadzinginei, muvuso wavo walini nalini, uri dzina lavo lione dzitendo kamishumo yashu. Mudzimu wanga rikonisiwa ngavone ngarine vane harikoni, rotemba vone rikotsi vatatu vadorikonisa nakechipinda rashanduka, ngadzina la manda la murena wa Yesu Kristu. Amen.